Omu mwaka gw'enkumi ibiri n'ebiri omu kwezi kwa kabiri, gavumenti ya Uganda, eya Tanzania hamwe na kampuni ezirikutimba amajuta eya Total Energies hamwe n'eya China National Offshore Oil Company Limited bakata omukono aha ndagaano y'okushuka sente omu mirimo y'okutandika eby'okutimba amajuta ga Uganda omu birombe bya Kingfisher omu disiturikiti ya Kikuube hamwe na Teirenga omu disiturikiti ya Buliisa na Nwoya. Endagaano egi erikwetwa Final Investment Decision, FID, erikubarwamu biriyoni 20 eza doora ekarugiiriraho kampani kutandika kukora emirimo erimu n'okwombeka omudumu gw'okurabwamu amajuta agatagyegiine ogwa kiromita 1803 okuruga Hoima kuza aha mwaro ogwa Tanga omuri Tanzania ogurikwetwa East African Crude Oil Pipeline. N'ekigyendererwa ky'okutandika kuguza amajuta aha katare k'ensi yoona omu mwaka ogw'enkumi ibiri 25. Obwire ku bwizire nibwirira haihi n'omwaka gw'enkumi ibiri 25, gavumenti na za kampuni zitandikire kugamba empushukane obwe barikugira ngu amajuta bagarinde 2027, abandi 2026 n'abandi ngu 2025. Projects tulaba nti no there is significant progress that has been made kubanga the different milestones projects bazikola mu different phases so tulabye nti no the different phases are reaching the intended milestones okulaba nti no amafuta tugalaba uh, in the next year or so. 2025 erina emyezi 12 owulidde era mubeere nga mulinze erimu emyezi 12 katulinde at least omulimu ogulaba wasemba ogulaba gwali bwe guti omulimu gutambudde bulungi 2025 tugiyingira erina emyezi 12 omulimu ogulaba gutambudde bulungi kakati katugulinde gutambulire ddala paka bwe twasuubiza wetutuuka. Waliwo okuteekako eh, facilities gye tuyita central processing facility waliwo uh, pipelines uh, feeder pipelines ne flow lines okulaba nti nno amafuta bwe gava mu ezo project babireeta amafuta gali transported wano okutuuka wano e Kabale where the East African Crude Oil Pipeline project will start. Amina Bukenya, omukozi wa China National Offshore Oil Corporation erikukora omu kirombe kya Kingfisher yashoborora ngu bafumwire ebiina mwenda kandi hati bari aha kwombeka ahu barikuza kugagyegyenurira okubaasa kwihamu amaizi, orwoya ninga shi gaasi oteireho n'okutebeekanisa omudumu oguragatware omu irundaniro ryagwo n'omuri Kabale. Wano wetuli e Central Processing Facility y'essogolero eryawula ebikyafu kuba amafuta wegaba gavudde wansi mu Lake Albert mujjiramu gaasi, mujjiramu amazzi n'amafuta gennyini. Kati twawula ebyo ebikyafu ne tusobola tufuna amafuta. Olumala okufuna amafuta ne gayita kye bayita feeder line, kwegamba eba nga pipeline. Kati pipeline eyo we gatambula ne galyoka gagenda e Kabale Industrial Park. Kwonka nk'oku orikumanya ngu purojekiti egi nekwatana na purojekiti ezindi, abataahi baitu aba Total Tilenga nana orupiira oruhango orukutwara amajuta orwa EACOP, so nituteekwa kutegyereza kugira ngu ebi byona bibanze bihwe tubone kugira ngu amajuta gahike aha katare k'ensi yoona. Oijukye ngu amajuta ga Uganda okuza aha katare k'ensi yoona gaine kuraba omu mudumu gwa East African Crude Oil Pipeline beitu abarikugukoraho nibagira ngu nibabaasa kuguheza omu mwaka gw'enkumi ibiri 26. Right now the pipe is being welded and stringed along the right of way and in a few months to come it will there will be ditch, ditching will be done and the pipe will be laid. Omudumu gwa East African Crude Oil Pipeline gutwire guriho abarikugujumirira aha bikwatiraine n'okushiisha obuhangwa bw'ensi hamwe n'okurubatirira obugabe bw'abantu omu by'okubashumbuusha nangwa n'esente z'okugwombeka zibaire zikibuzire beitu aba Petroleum Authority of Uganda nibagira ngu esente obwahati zibonekire. Tube nitukora negotiations zoona ezo tuziherize tutegyereize tukatunga funder and now EACOP is going to be financed as you see EACOP eriyo negyenda omu maisho noza kushanga bariyo niba welding nibakora NDTs eki turikweta non destructive tests. Stella Amonyi, omugambirizi wa East African Crude Oil Pipeline naagira ngu bashashwire abantu 95 aha bantu 3600 abu omudumu gurikuza kuraba omu itaka ryabo omu disiturikiti ikumi kandi ebicweka 98 ahari igana baataire emikono aha ndagaano. 95 of those have been fully paid in Uganda, 98% of those have been um, have signed their compensation agreements. Omu mwaka ogw'enkumi ibiri na mukaaga, Uganda nibwo yaarangirira okutimba biriyoni mukaaga n'ekicweka z'eduraamu z'amajuta okuruga okuzimu kandi omuri ezo, eduraamu biriyoni emwe na miriyoni magana ana nizo barikuza kuguza. Gashakwa Nuwagaba Ambrose Katoto.